Aray. Sige, mauntog siya dyan. Ano? Yayuko yun. Gusto nyo sa ilalim ng kama eh. Sige. Ulit ah. Ayaw nang dadamak ulit ah. Jump na dito. 1, 2, 3. Jump! Tawa din siya. Palo mo daw si Daddy. Palo daw si Daddy. Ikaw daw. Up naman daw. Ikaw up. Up ka daw. Oh, mabot na naman. Huwag ka mut yung eyes. O, ikaw daw. Palo mo si Daddy ah. Okay. Palo mo Daddy. Palo. Oh. Palo na na. Up. Tayo ka dali. Tayo. Mabigat kasi. Ito. Palo dada. Palo. 1, 2, 3, go. Go. Wow. Like this, king. Look at mommy, Palo, dada. Palo. Ay, ikaw daw, palo mo, dada. Dali, palo. Palo, 1, 2, 3. Palo. Ikaw daw. One more daw, one more. Oops. Gigil. No, yan. Isa. Oy. Ayan. Tuntua siya. Pugi. Lalo mo, Daddy. Palo. Ayun. King. Oh, knockout. King. King. Oops. Oh, no yan, John. La. Oh, sige. No. Uy. Daddy na ikaw. Saan ang daddy na?